presence of mind lingba kaido khoi ni nei khoi king of knowledge ni metric lan mangam da wani haima nang metric fail lo aina metric fail oi banate board of secondary education manipur na ai fail oi hen mani thire da ide aseng mani like supa paning de na kongse da thabal gi music tani tariba tumba de disturb haina maike ne thinjala ani maike amada na tumdana leiranu thoro haira ani maike amada ina manipur salakani adum mado chatlinge soirini adama thong chadrino lagaw li thadro thai chonga chapise git munda da dum nammani faude faude de amado hongdo peyadro apangbo hongdo pasungamde kaide moila yunda munda da danyup kangjum yeksele mawonda ngawjari aduga ngawjaba nupiduda sat thabani ai yu tamlamdabaira phaude danyup daga sungawri mali nupana phajaba nupi pamba sidi